Ҫывӑх ҫыннисен тата хӑйсен чысне хӳтӗлеме хатӗр. Йӗпреҫре кикбоксинг енӗпе иртнӗ турнира хутшӑннисем ҫапла ҫирӗплетсе калама пултараҫҫӗ. Республикӑри уҫӑ ӑмӑртусем Патвар спорт комплексӗнче пулчӗҫ. Йӗпреҫри арҫын ачасемпе хӗрачасем лайт, семи, фулл контакт, лоу-кик тата фристайл йышши сӑмахсене хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Вӗсем пӗлтерӗшне лайӑх ӑнланнипе пӗрлех командӑсене туллин пурнӑҫлама хӑнӑхаҫҫӗ. Уҫӑ турнир шӑпах мӗн вӗреннине кӑтартма, ӑсталӑха ӳстерме май парать. Йӗпреҫе Чӑваш Енри кикбоксинг ассоциацийӗн хастарӗсем килни те хавхалантарчӗ ҫамрӑксене. Сумлӑ хӑнасен йышӗнче асӑннӑ пӗрлешӳ ертӳҫи, пилӗк хут тӗнче чемпионӗ Алексей Соловьев. Вӑл пухӑннисене ӑшшӑн саламларӗ, районта кикбоксинг лайӑх аталаннине палӑртрӗ. Ҫак вӑйӑ пирӗн районта аталанса пыни пирӗншӗн питӗ лайӑх пулӑм тесе шутлатӑп. Арҫын ачасен алра вӑй, ал-урара вӑй пурри вӑл питӗ лайӑх. Малалла ҫыннӑн характерне ҫирӗплетме, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ вӑйпа малалла пыма питӗ пулӑшать пурнӑҫра. Ӑмӑртӑва 2009 ҫулта ҫуралнӑ спортсменсем пуҫларӗҫ. Ку ушкӑнра ачасем пӗр-пӗрне ҫапмаҫҫӗ, кашни хусканӑва палӑртаҫҫӗ кӑна. Роман Соколов вӑл хӗрлӗ майкӑпа тата Давид Иванов Йӗпреҫри спорт шкулӗнче вӗренеҫҫӗ. Ачасем мӗн пултарнине питӗ тӑрӑшса кӑтартрӗҫ. Ҫавӑнпа тӳресене ҫӗнтерӳҫе палӑртма ансат пулмарӗ. Пӗрле канашласа пӗрремӗш вырӑна Давид Иванов ытларах тивӗҫ тесе йышӑнчӗҫ. Кусем ачасем ман патра тренироваться тӑваҫҫӗ. Пурте кикбоксинг юратаҫҫӗ. Ман патра тренироваться тӑваҫҫӗ 13 ача. Йӗпреҫсен чысне ҫавӑн пекех Илья Ивановпа Юлия Атаманова ӑнӑҫлӑ хӳтӗлерӗҫ. Вӗсем те хӑйсен ушкӑнӗсенче ылтӑн медальсем ҫӗнсе илчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пӗтӗмпе 25 виҫе категорийӗнче палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Вячеслав Ильин.